Sau e lelei foi la ka inisinia. O lenei ua pe le matou taavale mai ua sau i fafo le mea e sapalai ai suauu. O lea se i taumafai atu e le uma molu i lalo i le Le uma molu mai le alii ia. Mas pena sabe. Pingi paipa. Ifo ia ma le mea lea. Ua ngo nga mea. Mulu le housa. Ah, ua leaga. Anga le mea lea, pe fai fai fa. Kat, yo. O Kingi Pusa, e kai se lau laau i totonu. Ae o le mea e manaomia e le kamupani, ia uma ae le aso, ua 10 au Kingi Pusa e toto. Ae aua le gagā, a o luga o mauga lae. Ua tele le mea Ia gagā. uma ae le aso ua 7 ni au Kingi Pusa. E vagagā mea gatasi foi gae ia 10 lea o Kingi Pusa e toto le aso. A o 10 gā tusa e 10,000 au laau e toto. Fai kala o le tama. Ai isi kama lea. Lea. Nga sau le o kele. Aua ngungu o le ma se leo. Ai, maua. Leai se leo. O le matua Samoa, o le matua leaga le faapologaga o matou le faapologa i nei i papalagi. O silasila mai i Suso lea. Avea ma alii malu o le Malo o tatou Samoa. Ia lea ua sau i nei ua matua faapologa leaga e maoli ma. O le suega o le tupe. E koekoe o loka fasiokia o se maoni ma se palagi. Ae leai se mea o i ai. O le alofa i aiga, whanau. Ia ma le taulelei lava o nai o tatou atunuu. E le i leva tele atu fusuaga a David Tua ma David ma Joseph Paka. Sa fai foi i ai se galuega. Ia lea ua toe lelei ai tama. Ae na fusu i totonu o le maea, i luga o le togavao. Ia foi tausaga se toeaina ngali. 51. Io. Io. Matua lea le i ai nei. 51 tausaga. Ailoga o koe mafaia se 51 tausaga i Samoa o koe galue se maumaga. Nei taimi. A o le toeaina lea e 51 tausaga o le toto faiga. Ua fiu e kasele ava. Faamalulu atu lava i le tatou atunuu pe afai ua ai mea ua fai matou ava. Kasi lea fesoasoani ia matou i le malulu. E ui lava ina matou vaai atu i le faata ua matou auleaga ai lava. Ia e leai se isi e kea i ai. O le mea taulia ia maua le mafaufauga. A o lenei vaega o le aso, ua matua lagona lava le taea. Ua ka toe fia foi ai Samoa. Salafa ai e le faigofie. Sili lava Samoa. Se tasi na uso na taunuu mai loa i nei Niu Sila mai loa. Lavea i lakapi. Sau, sau, sau fesi nei e ka loloka i Samoa. Lakapi nei Niu Sila. A sau e faigaluega e sue manuia. Ae sau mai ai le lua vaiaso. I uso ga. E sili lava Samoa e toa ai le moa. E laiti mai mauga la e tou te silasila atu ai i le itu lea. I mauga e masani ona matou o toto. Maualuluga pei o mauga ia e masani ona peapea mai ai Rambo i ana ata pepelo foi ia. Faapea le maualuluga o ata. A o lea ua matou peapea moi ai lava. Tagata tonu lava na mafua ai na fusu Joseph Parker ma David Tua. O le matua tau faaosoosoa. Ia o te se whakalala e kō mai o. A David tua, la e alu i le si crew. O David tua la ua ave mea ngakasi.